รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย Our team believes that all forms of English are valid. We have been encouraging millions of Thais to speak out and have fun with English, which is a foreign language to most of us. We also believe that once you can get your point across, you have communicated with success. Our guests on the show have different levels of English, but one thing they have in common is the courage to give it a go. We don't aim at reaching perfection when it comes to using English. We just want to remind you that it's okay to make mistakes and learn from them. Sit back, relax, and enjoy the show. Hi guys สวัสดีคุณผู้ชมทั่วประเทศนะคะต้อนรับสู่รายการ Loukgolf English Room where you live, laugh and learn Today's guest is a fellow English teacher who has over 1 million followers on Facebook. He is also well known for his amazing command of Thaiเขาอยู่กับดิฉันแล้วเป็นเพื่อนดิฉันเองนะคะห้องเรียนวันนี้ก็จะมีความเป็นอเมริกันหน่อยต้อนรับเขาเลยค่ะคุณอดัมแบรดชอว์ค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ How are you today? Fine, thank you. And you sit down, please. I'm not bad. Welcome, bad. welcome, madam. Thank you. ไม่เลว Uh-huh. No, not bad. How are you? I am excellent. Thank you for having me on the show. I feel very honored to be on this show. I'm actually a fan of this show. Are you a fan? Yeah, Are you I've been watching quite a few episodes to prepare myself for this. You speak Thai perfectly, I would say. Well, I don't want to say perfectly. Thai is my second language. Obviously, English is my first language. But พูดไทยได้เก่งในระดับหนึ่งสำหรับชาวต่างชาติคนหนึ่งที่มาฝึกพูดภาษาไทยก็ไม่ได้พูดแบบนี้ผมก็พูดได้คือพูดได้ค่อนข้างโอเคนะครับ Yeah, I can speak Thai pretty well. I can read it. I can write it. I can understand it. But you know, I keep going every day. You can fight back. I can fight back. ถ้าโดนด่าก็ด่ากลับได้นะครับ Okay, hang on. We met. You don't even remember, do you? Do you? Yeah, we met at it was an English competition. We were judges together, and you asked me if I would film a clip with you. Yeah, remember? yeah. And we filmed it, and 6 years ago. I remember about 6 years ago. I remember you named the clip on YouTube. พูดไทยกับฝรั่งพูดไทยชัด I did that. ใช่ Okay. เราไม่ได้เป็นคนตั้งชื่อคลิปนะ Yeah, I ลูก did. กอล์ฟ I นั่นแห did ละ that. I did that. Then we have been, like friends since then. Yeah. Correct me if I'm wrong. You were born. Wrong. And Just kidding. You were Just born kidding. and raised in Utah. Yes. Well, I was born in Utah, and then when I was 4 years old, I moved to Portland, Oregon, which is on the West Coast. And then I lived there until I was about 12, and then I moved back to Salt Lake City, Utah. And then when I was 18 years old, I felt like I didn't want to live with my parents anymore. I wanted to rebel. I wanted to get out of Utah. I wanted to get out of that little bubble that I lived in. ถ้าฝรั่งจะเทียบแบบคนไทยก็จะเรียกว่ากะลานะครับคืออยู่ในโลกแคบๆนะครับฝรั่งจะเรียกว่าฟองสบู่ a bubble, right? So I wanted to get out of that bubble and go somewhere else. So I moved to San Diego with about $800. And that was all I had. I had a car, $800, and I had a job lined up. And so I drove my car. I packed up my stuff. I drove my car to San Diego, California, started my job, and was pretty confident that I'd be able to make it. And I had always dreamed of surfing, learning how to surf, so I learned how to surf. But after about 3 months, I ran out of money, and I had to go back and well, I called my dad. I'm like, เงินหมดครับพ่อครับกลับบ้านได้ไหม Yeah, you can come back. So, Oh, come on. Yeah, so I went back, and then I went to the University of Utah for a couple of years, and then when I was 21, I signed up for a volunteer program, and they
chose me to come to Thailand. I wasn't able to choose where I was going to go, but the program chose Thailand for me. โอเคลูกกอล์ฟจะต้องหยุดเพราะว่าอะไรตอนนี้พี่ดิวกำลังทำซับอยู่ แล้วอดัมพูดไม่หยุดเลยพี่ดิว Sorry about that. That was my bad. She is in charge of the subtitles Yeah. แต่ว่าพี่ดิวเขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้นะครับเพราะว่าทำซับได้เป๊ะเวอร์นะครับสุดยอด She's awesome. She's the พี่ best. ดิวคือคนที่ทำซับในรายการตลอดตบมือกับพี่ดิวค่ะและ she lives in England we want you to know พี่ดิว okay We love you. Yeah, we love you so much, and yeah, we need you. All right. We appreciate your work. It's awesome. Okay. Back to my question. So when you first arrived in Thailand, what was your first impression? Well, I remember getting off the airplane and thinking, oh my gosh, it is so humid here. Like, Humid คือชื้น yeah, and I felt like I was just in a big sauna, you know? I just started sweating, and, you know, it took a few months to get acclimated to the weather here and just everything. The food was different. Obviously, the language was much different. But was there any culture shock at all? Yeah, definitely. I mean, started with the weather, and then I mean, the food was too spicy for me all the time. Like, even if Thai people said, like, "Oh, this isn't spicy. Try it." For เผ็ด me, น้อย เผ็ดน้อยก็เผ็ดมากสำหรับฝรั่งนะ เผ็ดน้อย เผ็ดน้อยเผ็ดนิดหน่อยอะไรเงี้ย Yeah, I struggled with the food. I struggled with the bathrooms, like ที่เขาเรียกว่าส้วมซึมนะครับ Okay ที่เป็นว่า squatters. you have to be นั่งยองๆ you have to be quite strong. Yeah, well, you got to realize that in Thailand, people นั่งยองๆ they squat. You know, you have to squat down. You got to think about it. For a foreigner, a lot of the time, if you squat down for like 15 seconds, your legs start to burn. อาจจะต้องพักก่อนอาจจะต้องยืนขึ้นแล้วก็อาจจะเรียกว่าขี้เป็นยกนะครับ You have to เป็นแบบ round one round one โอ้พักก่อนครับ round two Your Thai is amazing now, but back then, I mean, I remember coming and I had practiced Thai before I came for about 3 months, and I memorized about 1,000 words before I came. what did they teach you? I mean, just simple stuff like ไปไหนมากินข้าวหรือยังสบายดีไหมสวัสดีครับอะไรพวกเนี้ยแต่ว่าสำเนียงก็ไม่ได้เป็นอย่างนี้ How did you speak Thai back It then? was probably like ไปนายมาครับ ไปไหนมาผมชื่ออดัม I couldn't differentiate between the tones, you know. For me, it was very difficult to hear the difference between like horse, dog, come, or even just like words like close and far. ใกล้ That was hard. And stuff like chicken. ไก่ Close. ใกล้ Far. ไกล Body. กาย And กลาย like กลายเป็น right? Yeah, that was really hard for me to differentiate. Hey kids ทุกภาษามันมีความยากของมันทุกอย่างเนี่ยมันยากตอนเริ่มทั้งนั้น Yes. นึกออกไหมดังนั้นตอนนี้ stop complaining keep practicing ช่วงนี้นะคะหมดเวลาพูดคุยแล้ว let's do something fun มาทำอะไรสนุกกันใน playtime ค่ะและนี่คือ playtime ค่ะ alright buddy now we're gonna play tracks to Thai Tracks to Thai. Okay แล้ววันนี้ I have chosen this song for you Okay ก็คือ 7 years 7 years. You know this song Once I was 7 Oh, years yeah. old my mama told me Yeah Yeah, I know Alright it. so แอดัมจะอ่านเนื้อเพลงแล้วแปลมาก่อนมาแล้วมาลองดู 1 2 3 go Once I was 7 years old มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับที่อายุ7 ขวบ ตอนอายุ นะครับ 7 ขวบใช่ไหม Yep my on. mama told me แม่บอกฉันว่า Go make yourself some friends or you'll be lonely ไปหาเพื่อนไป ไม่งั้นจะ เหงา Come on carry on Alright once I was 7 years old ตอนอายุ7 ขวบครับ It was a big world โลกมันใหญ่เบ้อเลย Yes But we thought we were bigger แต่พวกเราคิดว่าพวกเราใหญ่มาก ใหญ่กว่าโลก ใหญ่กว่าโลกโอเค pushing each other to the limits ผลักดันกันละกันนะครับไปสู่ขีดจำกัดนะครับโอเค we were learning quicker เรียนรู้เร็วขึ้น
right. Yes, By yes. 11, smoking herb and drinking burning liquor. Oh my gosh. อันนี้แปลออกอากาศได้หรือเปล่าครับเนี่ย เอาโอเคwe're gonna okay let's just do this เขาบอกว่าก็ตอนอายุ11ก็มีการสูบสมุนไพร สมุนไพรอ๋อโอเคแปลสลัดสลวยมากนะโอเคสมุนไพรนะครับ สมุน แล้ว ไพร ก็ดื่มburning liquor สุรานะครับ โอเค ที่burning จะแบบที่คอนะครับจะแบบ and never rich so we were out to make that steady figure What does it mean What is that supposed to mean ตอนนั้นไม่ได้ร่ำรวย so we were out to make that steady figure เราก็ออกไปเพื่อที่จะหาอะไรที่มันมั่นคงครับ steady go get yourself a wife or you'll be lonely นั้นตอนอายุ11ขวบแล้ว once I was 11 years old my daddy told me go get yourself a wife or you'll be lonely โอเค ก็คือพ่อบอกว่าไปหา เมีย ภรรยา ไม่งั้นจะเหงา ไม่ ถ้า งั้น เพลงนี้เป็นเพลงไทยประมาณนี้ มันจะเป็นยังไง ลูกก็จะลองให้ฟังแล้วกัน You be my judge You be my judge อันนี้แปลแล้วใช่ไหมครับ เมื่อกี้มันแปลไปแล้ว แต่ลูกก็จะได้แค่บางท่อนเท่านั้นนะ สมมติตอนนี้มันร้อง Once I was 7 years old my mama told me go make yourself some friends or you'll be lonely อันนี้ท่อนภาษาอังกฤษแต่ว่าภาษาไทยเป็นอะไร ภาษาไทยเป็นยังไง One two three go ตอนผมมาอยู่แค่7 ขวบแม่ผมก็บอกว่าไปลูกไปหาเมียไปไม่งั้นจะเหงาหน้า โอ้ผมคิดว่าเวอร์ชันไทยของลูกกอล์ฟดีกว่าเวอร์ชันดั้งเดิมนะครับ Thank you so much so that was it thank you Give the meaning of each of these Thai words ซ้อมฟรุ้งฟริ้งโอเคพูดเป็นต่อยหอยพระนาภี I don't know I have no clue what พระนาภี Welcome back everyone yeah okay hip hip hooray yeah hip hooray we were talking about so many interesting words เมื่อกี้ก่อนที่จะถ่ายทำมาเทสความรู้ว่าดำดีกว่า Uh-oh You know every single word in English Nope I definitely don't แล้วคือบางครั้งเด็กๆไทยเนี่ยคือต้องพูดเผื่อนิดนึงว่า some of them are suffering and are struggling you know to be good at English and sometimes they have to learn you know like so many big and sophisticated words You know you say the word struggling and I think there's two words in Thai that I think of first off is din ron right the other one that I really like is ปากกัดตีนถีบใช่ไหมครับปากกัดตีนถีบใช่คือมันดูเห็นภาพจริงๆอ่ะแล้วเมื่อกี้จะบอกเลยว่าเราอาจจะเมื่อกี้เราคุยถึงเรื่องคำศัพท์ยากๆเพื่อให้เห็นว่าสมมติคุณไปเจอภาษาอังกฤษแล้วคุณรู้สึกว่า oh my gosh this word is so difficult now we're going to compare เราจะเปรียบเทียบว่าถ้าเป็นภาษาไทยมันจะเป็นยังไง alright so I use the word reinvigorate okay what does it mean reinvigorateกระปรี้กระเปร่านะครับถ้าคุณ if you think that the word reinvigorate is like difficult it's more than that because ทำให้กระปรี้กระเปร่านั้นมันคือแค่ invigorate so right? or invigorated but ทำให้กระปรี้กระเปร่าใหม่อีกครั้งใช่ทำให้กลับมามีกำลังใช่ okay reinvigorate okay I have like a few more surreptitious oh is that a word should we Google it Let's see what it says. Come on. Let's just Google it now. Surreptitious. Is that that's a word. Kept secret, especially because it would not be approved of. Kept secret, especially because it would not be approved of. ก็คือเก็บไว้เป็นความลับเพราะว่าซึ่งลับๆล่อๆป่ะใช่ลับๆล่อๆ surreptitious. Okay. I've never used that word. I probably never will use it, but thank you. No คือจะให้เด็กเห็นไงว่าเด็กบางคนบอกว่าOh my gosh why do I have to learn this word เพื่อจะให้คุณเห็นเลยว่ามันมีคำหลายๆคำที่แม้แต่เจ้าของภาษาตัวเราที่เป็นคนไทยเราก็ไม่รู้ก็ just Google it okay which English phrase or idiom would you say best describes you I'm gonna go with this is a quote actually all right this comes from Malcolm Forbes who's the founder of Forbes magazine okay and he said failure is success if wait for it here drum roll okay yes failure is success if you learn from it okay all right
I use this as like kind of a a slogan in my life ความล้มเหลวมันก็ถือเป็นความสำเร็จถ้าคุณได้เรียนรู้ ใช่ จากมัน And so in Thai I like the phrase สี่ตีนอย่างรู้พลาดนักปราชญ์อย่างรู้พลั้ง right because we all make mistakes teachers can be wrong yeah ผิดเป็นครู I like that one as well I just because I never expect perfection from myself whether it's in English or Thai or anything I do I just realize that I'm a human and humans make mistakes we're imperfect creatures right if you make a mistake especially if it's in your second language it's not a big deal at all you shouldn't worry about it if you're a non-native speaker and you make mistakes it's totally normal guys we are not robots okay แม้กระทั่งโรบอทยังพลาดเลยบางทีอ่ะ yeah okay? we're not robots we're not walking dictionaries think about those tiny mistakes you make โรงพยาบาลinstead of saying โรงพยาบาลมหาลัยสมมุติว่าอาจารย์ที่แบบพูดไทยชัดๆเขาก็จะไม่ชอบไงไม่ชอบมหาลัย when you say something like ไปโรงพยาบาล they would correct you โรงพยาบาล yes so well I have to say that some people can be like very strict well it's like in American English we say wanna gonna gotta and have to you usually won't hear an American say like I want to go to the store today I want to go to the store today ก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นภาษาเขียนกับภาษาพูดดังนั้นอย่าไปเครียดนะคะตอนนี้นะคะไม่มีอะไรจริงจังแล้วเพราะกำลังเข้าสู่ช่วงที่น่ารักของเรานั่นก็คือช่วงที่มีชื่อว่า Speedy Quiz Speedy quiz okay so this is what you have to do alright พร้อมไหม I'm ready อดัมจะต้องทำการตอบคำถามให้เร็วที่สุดโอเคเปล่าOkay. Which is the most difficult Thai word for you to say? Come on. สถาปัตยกรรมศาสตร์ Okay, give one English word that is often mispronounced by Thai people. Leopard. Okay. Leopard. Okay. Who is your favorite movie star? Come on. Brad Pitt. Okay. Go. Next, in one word, describe your first impression of me when we first met. Cool. Okay. Give the meaning of each of these Thai words. Okay. พร้อมฟรุ้งฟริ้ง Sparkly. Okay. พูดเป็นต่อยหอย Just talk a lot. พระนาภี I don't know. I have no clue. What? พระนาภีเมื่อกี้ไม่ได้อยู่ในสคริปต์ No. สะดือ belly button. Oh, belly button. What did you say a second ago? พระนาภี And that's สะดือ Yeah. Oh, that's like the คำราชาศัพท์ Oh, okay. พระนาภีลำไย ลำไย Is it a Logan or a Longan? Yeah. แต่ว่าลำไยมันเป็นตอนนี้มันเป็นคำแรงไปแล้วที่บอกว่า annoying ลำไย sort of means annoying now น่ารักจุงเบย That's so cute. Okay สุดติ่งกระดิ่งแมว That's really so thing. It's so out there. It's so out there. tongue twister ไปค่ะ read this Thai tongue twister correctly Okay ควายไล่ขวิดข้างขวาขวานมาไล่ขว้างควายไป Okay 5 seconds come on go one more time Okay. 5 seconds 1 2 3 go ควายไล่ขวิดข้างขวาขวานมาไล่ขว้างควายไป yeah Yay Okay ควายไล่ขวิดข้างขวาขวานมาไล่ขว้างควายไป Okay All right Okay say this Peter Piper picked a peck of pickled peppers. Okay 1 2 3 go Peter Piper picked up pickled peppers Okay I once saw a saw that could outsaw any saw that I ever saw พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย I once saw a saw that could outsaw any saw that I ever saw in Arkansas. If you ever see a saw that could outsaw the saw that I saw, I'd like to see that saw outsaw the saw that I saw. เราไปเล่นอะไรสนุกๆกันได้ play time ค่ะ และนี่คือ play time ไปแล้วค่ะ Okay now we are going to play last letter All right. In last letter, each player has to give a word from one of the picture cards they are holding. Okay. And your word must begin with the last letter. Okay. Of the previous word. Yes. Okay. 1 2 3 go ขอทีมงานคำค่ะ Animal Adam you go หยิบ first ขึ้นมาใช่ไหม Yes แล้วก็ดู go Lady. Oh my gosh why Yellow
Yellow. W W white. ห้ามใช้สี ตั้งแต่เมื่อไหร่ ตั้งแต่เมื่อกี้ E O energy Energy. Why? Yeah. Come on Yak. You're It looks like a cheating yak. It could be a yak. A what A yak is an animal. It looks like a yak. It could be a yak. All right. ก็ถือว่าเป็น yak ได้นะ Fine Okay. Okay it ends with K. King Oh, king. So G. Huh? He's a king เขาน่าจะ Alright. เป็น king from I don't know น่าจะมาจากสักประเทศอะ He's a king Okay. That's I know him I know that man is a king All right. He's a king Whatever you say, it's your game. Yeah. All right. So G. We'll go with great. Great dancing. Great dancing. Great ตัว T Oh I know Ta-da Ta-da! นี่ไง เหมือนแบบทาสีเสร็จแล้วพอมันเสร็จก็ Ta-da! Ta-da Okay. Ta-da Come on Ooh. Aliens. Aliens. Where Aliens. Right there. They're aliens. Okay That's a fine. spaceship, isn't it? Yeah. Aliens. With an S then With an S. Yep. Aliens with an S Suburb Suburb. Oh, there you go. ได้ไหม Okay, ได้ครับ ชานเมือง Suburb. Okay. Alright that was it thank you That was fun If a Thai person came up to me and said with a super Thai accent แบบสำเนียงไทยจ๋าว่า Hello how are you คือไม่มีทางที่ผมจะเหยียดหยามหรือว่าดูถูกดูแคลนเขาว่าสำเนียงไม่ดีนะ ไม่ควรจะไม่คุยด้วยฮะสำเนียงไม่ชัดไม่พูดด้วย ไปนะ I would never do that Omo Plus ผ้าขาวขาวสว่าง ผ้าสีสดใส กลับเข้าสู่ Loukgolf's English Room where you live, laugh and learn Thank you ไม่ได้เวอร์ไปใช่ไหม No You are a daddy now Yes, I have a 15-month-old son. That's 1 year and 3 months, if you want to do the math. Okay. He's very active. He's not talking yet. He can say a few words. His name's Austin. He's really adorable He's very cute and adorable, and I love him so much. He's changed my life in so many ways, you know. He makes me have, energy to keep going and doing what I'm doing because I want him to have a bright future and a good life. Do you speak English with him Yeah, I don't speak any Thai to him just because my mother-in-law lives with us right now and helps with him. My mother-in-law speaks only Thai to him, and then all the neighbors speak Thai to him. So my wife sometimes speaks English to him, sometimes speaks Thai to him. I speak only English to him just because I want to establish an English relationship with him. When do you think parents should start The sooner the better, I think. ยิ่งเร็วยิ่งดีนะ Yeah, because kids can absorb languages a lot faster than adults, obviously. Even though they don't say anything back Yes, They understand. they Like I can understand. tell my son, like, hey, will you go get the red ball over there, and he'll go and get it and bring it to me. So, I mean, he can say the word ball. In English, he says ball. In Thai, he says nam. And then he'll say mum for eat. Mum. And so his only English word right now is ball. But he says it really clearly, like ball. ไม่ได้พูดว่าบอล. Yeah, so if you want to teach your kids English, the best way, in my view, is to try and choose one of the parents, I mean, either the mom or the dad, to speak English to them only. And so they can establish an English relationship with one of the parents. เนาะจะได้มีแบบว่าเขาเรียกว่าเป็น foundation Yes. ได้ไหม Yeah, a foundation that is beginning when they're really young. Because then they pick up words really quickly, and I mean they'll be fluent by the time
3 or 4 That in is both true. languages. That I is mean, true. I'm hoping my son will be fluent in Thai and English by the time he's 3. I'm sure he will. So, All right, no more talking about your family. I want to talk about the reason why you're here. We're going to talk about, different English accents on the planet. okay. Okay. แล้วก็อดัมเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีของคนที่แบบพูดชัดอะทุกภาษาอ่ะเรื่องที่เจอเลยที่คนชอบสู้กันหนึ่งคือ accents อดัมคิดว่าไงบ้างกับประเด็นนี้ Well, there are hundreds, thousands of accents in the world. So I don't think that we can say that one accent or another accent is better or more correct than any other accent because there's so many accents out there. I mean, I speak with an American accent, and even in America, there's a bunch of different accents. I have like more of a general American accent, so it's pretty standard, but I can't say that my accent is better than someone that lives in the South. If you live in the South, you speak a little bit slower like this, and that's not incorrect. มันเคยมีประเด็นที่เหมือนว่ามันก็มีฝรั่งบางคนที่แบบที่เขาล้ออ่ะที่เขาบอก oh my god you sound so funny Typically foreigners don't make fun of Thai people that are trying to speak English. If a Thai person came up to me and said with a super Thai accent แบบสำเนียงไทยจ๋าว่า hello how are you คือไม่มีทางที่ผมจะเหยียดหยามหรือว่าดูถูกดูแคลนเขาว่าสำเนียงไม่ดีนะไม่ควรจะไม่คุยด้วยฮะสำเนียงไม่ชัดไม่พูดด้วยไปนะ I would never do that, you know what I mean? The same goes for a Farang that's in Thailand or a foreigner in Thailand. If they come up to you and they say, Sawadee Kap Kun Sabaidi Mai. I mean, how do you feel about someone speaking Thai like that? we'll try to understand him คนไทยก็จะมองว่าน่ารักนะที่เขามีความพยายาม จะพยายามเข้าใจ And for Thai people, English is your second language or sometimes even your third or fourth language. So you got to realize that native speakers like myself or people from England or wherever don't expect you to speak perfectly. In fact, we know ahead of time that you're going to make mistakes. รู้ล่วงหน้านะครับมีข่าวดีนะครับคือฝรั่งรู้ล่วงหน้าว่าคุณจะพูดผิดนะครับแล้วถ้าพูดผิดเขาไม่ได้นั่งจดโน้ตแบบโอเคเดี๋ยวค่อยมาบอกอีกทีนะครับว่าเมื่อกี้ไม่ได้เติม s นะครับไม่ได้ผันกริยานะครับอะไรเงี้ย They don't do that, we just try and understand you and just realize that your English learning journey has nothing to do with anybody else. It's not like you have to impress everybody. You don't have to compete with anyone. You only have to compete with yourself. Exactly. This is your journey. This is your fight. Okay, and we are here to support you. Exactly. And another thing is like we live in Thailand where we have a lot of testing, right? We have TOEIC, TOEFL, IL, IL, ONET, GAT, อะไรพวกเนี้ยเยอะแยะ and it makes Thai people feel like real life is a test as well, right? It makes you feel like, oh, I'm going to go talk to a foreigner and I have 5 options, A, B, C, D, and E, and only 1 out of 5 is correct. But in reality, real life, you only have A and B. A is your listener understands, and B is your listener doesn't understand, right? Okay. Okay, last question before I let you go. Okay, so if you were the Minister of Education in Thailand, how would you reform the way English is taught in Thai schools? I would try to put more emphasis on listening and speaking. I'm not saying that we shouldn't learn grammar. I think grammar is important. I think there's too much emphasis on grammar in Thailand right now. And I think if we start with listening and speaking and then go in the direction of reading and writing afterwards or just do them all together, right? That's fine. It might sound like too much, but I feel like it's possible because when I learned Thai, I learned how to read, write, speak, and listen at the same time. And it was very helpful to learn how to read as well. But, you think about it, if you're a kid learning Thai from your parents don't teach you how to read or write. They just speak to you, right? ถ้าเพิ่งเริ่มเรียนแล้วแบบพ่อแม่บอกว่าวันนี้มาเรียนเรื่องคำบุพบทซะหน่อยค่ะลูก I feel like in Thailand there's almost like there's 2 sides to the argument and some people get too extreme with it. Some people will say like, no, forget about grammar. It's not important at all. All skills are important. Yeah. Well, and the other side of the argument is oh, grammar is the most important thing ever. You should focus on grammar only. It's all about communication. It's your choice. ถูกต้อง
ถ้าคุณอยากให้แกมมาเป๊ะแล้วสื่อสารได้ดีด้วย you have to practice เพราะว่าคนตรงหน้าของคุณนะคะไม่ว่าจะทั้งภาษาไทยกับภาษาอังกฤษทำมาแล้ว If I can do it, if Loukgolf can do it, you can do it. Okay. อ่ะได้เวลาไปเล่นอะไรสนุกกันใน Playtime ช่วงสุดท้ายค่ะ Okay, you know what we're gonna do? They told me that we're gonna do some charades, right? โอเคก็ง่ายๆก็คือ give me a clue โอเควันนี้มีหมวดหมู่หนึ่งมาให้อดัมนั่นคือ things we find in the street สิ่งที่เราเจอตามซอยหรือว่าตามถนนใช่ไหมครับ พร้อมป่ะ I'm ready. you have to give me some clues okay All right. 1 2 3 go If you want to call someone in public, where do you go? telephone booth Yes. come on If you want to send some mail to someone, you'll put it in a post mailbox Yes, that counts. Yeah. a letterbox Oh yeah, that counts. the same Same thing. yeah letterbox Okay. ได้ไหม same thing yeah Yeah. come on Someone walking on the sidewalk or on the street. pedestrian Yes. วู้คนเดินถนนไป come on Where they're I can't use this word. They're constructing a new Building site. Yes. หรอเทก่อสร้าง Okay. If you're gonna go like this. you U-turn Yes. All right. Come on. ซอยตัน dead end ทุเรศมากทุเรศ that's good that's good มาซอยตัด dead end Okay. Choo choo. What is that? A train station. Yeah. What is a train? Where's the train? The train is on the. The rail. Yes, Railway station. Yes. Railway. Railway. Okay. Or railroad, yeah, yeah, okay. เว้ย Oh no. Come on. A circle. Traffic. Roundabout. All right. ต้องรู้ทุกเรื่องรายการเนี้ยต้องก่อสร้างอีก Okay. If I want to go across the street, but I can't go right. I have to go on a bridge. A bridge across. Flyover. Yes. Overpass. Yes. Come on. Somewhere that you're gonna put your car temporarily. Car park. Yes. Car park. Okay. Or Okay. lot. Parking lot. Yes. Come on. All right. Mass transportation in a big vehicle. A bus. Yes. 8 seconds. 2 wheels, but not. Bicycle. Yes. Nice. I can't see it. บาดวิถี Footpath. Yes. Sidewalk or pavement. Thank you, buddy. That was fun. All That was right. great. Before we say goodbye, would you like to mention anything you are working on? Well, actually, Loukgolf and I are working on an English course together. It's an online course. We've already done 2 together, and they've been very successful. We've gotten great feedback from our students, and so we're going to do another one, and this one's going to focus on the tenses. So we're going to explain, all of the important tenses that you Yes. need to know. And I also have my YouTube, Adam Bradshaw, my Facebook, You're on Twitter. I'm on Twitter, Ajarn Adam, IG, Ajarn Adam. วันนี้ต้องขอบคุณนะคะ อดัมมากๆเลยที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์แล้วก็มาแชร์ความรู้กันในรายการ Loukgolf English Room นะคะรายการของเรานะคะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะกลับมาเจอกันได้ใหม่นะคะสัปดาห์หน้าที่เก่าเวลาเดิมทาง GMM 25นะคะอย่าลืมมาติดตามกันใน Facebook นะคะแล้วก็มาตามกันใน Instagram นะคะชอบตอนนี้นะคะก็อย่าลืมแชร์ต่อให้คนมาดูกันเยอะๆจะได้เก่งภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็ใครที่รู้สึกว่าความรู้ยังไม่จุใจสามารถเข้าไปเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มเติมนะคะได้ที่ OMO Bright Future Academy ตามลิงก์ข้างล่างนี้เลยจริงๆเรา2คนก็ทำด้วยกันเนาะ ใช่ครับเราก็เป็นตัวประกอบนะครับเป็นฝรั่งที่พูดไทยไม่ได้เลย โอเค แล้ววันนี้นะคะโอโมยังมีกิจกรรมดีๆมาฝากค่ะโอโมขอชวนน้องๆมาร่วมกิจกรรม Thai Bright for Thailand ภาษาดีเสื้อสดใสไปไหนก็เจอจ้าเพียงอัดคลิปแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวเด็ดๆโดนๆหรือของดีประจำจังหวัดที่น้องๆภูมิใจเป็นภาษาอังกฤษความยาวไม่เกิน3 นาทีแล้วส่งเข้าไปที่ใต้โพสต์กิจกรรมใน Facebook Fanpage ของ OMO Thailand เพื่อชิงทุนการศึกษามูลค่ากว่า 180,000 บาทพร้อมโอกาสในการฉายความสดใสผ่านรายการ Loukgolf English Room กับครู Loukgolf นะคะสามารถร่วมสนุกกันได้ตั้งแต่วันที่ 20 มิถุนายนถึง 15 สิงหาคมนี้ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage ของ OMO Thailand
วันนี้ขอบคุณ Omo Plus นะคะที่ซักกี่ครั้งเสื้อก็ยังสดใส bright เสมอนะคะ มั่นใจทั้งเสื้อแล้วก็ภาษาเราจะได้มา shine bright for Thailand ไปด้วยกันนะคะ วันนี้ลาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ Omo Plus ผ้าขาวขาวสว่าง ผ้าสีสดใส แฟนๆรายการลูกกอล์ฟซิงลิชรูมคะหากคุณดูเอพิโซดนี้แล้วชอบนะคะลูกกอล์ฟขอเชิญคุณมาร่วมสนุกนะคะ โดยการแชร์โมเมนต์ที่คุณประทับใจที่สุดจากเอพิโซดนี้นะคะ พร้อมกับลง Instagram หรือ Facebook และ Hashtag English Room TV ทำเลยนะคะลุ้นของรางวัลทุกสัปดาห์ค่ะ Which part was the toughest The first 10 weeks, there is no contact with anybody outside. So no telephone, nothing. But if in terms of training, I think the last night before the training was finished, 10 stations that we had to do that night. And it was from midnight to 5 in the morning.